Lalikira nkhani ya chipulumutso cha munthu si nkhani yoyenera kuyitenga moyesa. Ichitu n'chifukwa chake mpingo wa Kaphiri SDA ku Lilongwe ukuyitana nonse ku msonkhano wa chisisimuso wa masabata atatu kuyambira pa 10 Septemba mpaka pa 30 Septemba 2023 omwe udzikachitikira pa Chaza Msozi Ground madzulo aliwonse kuyambira 5 o'clock. Mutu wa msonkhano umenewu chipulumutso simasewera, Afilipi 2:12, ndipo mlaliki mu msonkhano umenewu ndi Evangelist Resa Mponda. Kudzikakhalanso nyimbo za uthenga wabwino, maphunziro a zathanzi ndi zina zambiri. Anthu ozungulira Chaza Msozi Ground ndi inu ena nonse tidzikakumana kumeneku pamene tikusendeza chifupi ndi chipulumutso chathu. Chita
kantu osamangolira pokwezedwa kwai umuuze Yesu kodi iye amamva vuto lako nachita kantu osamangolira pokwezedwa kwai umuuze Yesu kodi iye amamva vuto lako nachita kantu umuuze Yesu Yesu kodi iye amamva nkhawa zako nachita kantu umuuze Yesu Yesu kodi iye amamva nkhawa zako nachita kantu kodi iye amamva nkhawa zako nachita kantu kodi iye amamva nkhawa zako nachita kantu. Titokoze oyimba chifukwa cha nyimbo imene waimba kuti tisamangolira tisamangodera nkhawa ayi titenge nkhawa zathu mavuto athu zolemetsa zathu timpatse ndani kodi timpatse Yesu iye amamva osati kungomva kokha koma kuchita ponso kanthu zikomo chifukwa cha nyimbo yopambana. Lero pajani tsiku la namba chani lero tsiku la namba 11 ndikulandireni ku msonkhano wathu wa tsiku la lero madzulo ano pano pachadza ground anyamata ndi atsikana azimayi ndi azibambo komanso mafumu athu mumve kuti takulandirani kupezeka kwanu nonse ndithu ndi mdalitso. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Dzulo tinali nawo uthenga umene timanena kuti mana ochoka kumwamba, mana ochoka kumwamba, pamene titatha kupeza kuti ngodya za mfumu wa Mulungu ndi ngodya zitatu imene chili malamulo 10 mana komanso ndodo ya Aloni. Ndiye tinapeza dzulo kuti mana amenewa ochoka kumwamba amayimirira Yesu Khristu amene Yehova Mulungu wakumwamba anamtuma ku dziko lapansi kotero wina aliyense akadziwe ndi kuzindikira kuti Yehova Mulungu anapereka moyo, anapatsa moyo ku dziko lapansi, koma moyo umenewu uli mwa Yesu Khristu. Kotero popanda kukhulupirira Yesu sungalandire moyo umenewu. Ndiye tinapeza dzulo kuti tikamati Yesu timakhala tikunena chani, tikamati Yesu timakhala tikukamba chani. Nditu tinapeza dzulo kuti tikamati Yesu dzina ili loti Yesu ndi la munthudi amene anabadwa ndipo anakhala pano pa dziko lapansi, ndipo munthu ameneyu anabadwira ku Nazareti, anali mGalileya, inde anali mu Israeli. Ndipo munthu ameneyu anabadwa nakhala pakati pa anthu, ndipo anthu anamudziwa monga mmene timadziwanirana ife anthu pakati pathu. Koma kukwana ngati zaka 30 mpamene anayamba tsopano utumiki wake, kapena kuti kuyamba kulalikira ndi kuyamba kuphunzitsa. Ndipo anthu pakumuona mena amaphunzitsira, mena amalalikirira, zozizwa ndi zodabwitsa zimene ankachita, anali nawo maganizo osiyana-siyana. Ena amati ndi mneneri Yohane, komanso mneneri inde Yesaya. Ena amanena kuti ndi mneneri wamkulu chabe opambana amene anauka mu Israeli. Koma tinapeza kuti munthu uyu sanali munthu wamba chabe iyayi, chifukwa ndi mwana wa Mulungu. Ndipo Mulungu mwini anachitira umboni, kumwamba kunatseguka, anayankhula, ndipo ziwanda pokumana naye zinamudziwa iye monga mwana wa Mulungu. Ndipo awo anthu amene anamuona nakhala naye namva zophunzitsa ndi zochita zake anatsimikizika mtima nanena kuti inde ndizoona uyu ndi mwana wa Mulungu. Ndipo pamene mzimu wa Yehova ulula kwa munthu monga unaululira kwa Simoni Petro kukamba za Yesu, umamuulula Yesu monga mwana wa Mulungu. Kotero inu ndi ine tikakhulupirire kuti munthu uja amene amamveka kuti Yesu si munthu wamba chabe, ndi mwana adi wa Mulungu. Ndipo tinapeza kuti iye si mwana wa Mulungu,
pakubadwa kuno ku dziko lapansi, koma analipo ndi kale lonse ndi Mulungu wakumwamba, ndipo kale lonse anakhala ali mwana wa Mulungu, ndipo monga kumwamba amadziwika monga Mikaeli, pano pa dziko lapansi ku chipangano chakale mawu ambiri amene timawerenga kuti Lord Lord kapena kuti Ambuye kapena kuti Yehova ndi mawu amene ndithu anali otchula za Yesu Khristu mwana wa Mulungu. Inde ndi Yesu yemweyo amene Mose tsiku lina akunena kuti Ambuye ndisamangomva mawu ndikufuna nditakuonani, ananena kuti sungathe kundiona thupi la uchimo ndikukhala ndi moyo, koma titere ukalowe mkati mwa miyala, ndiye ineyo ndikatseka ndikudutsa, ndikakadutsa poti ndinozungulidwa ndi ulemerero kawo mwina ukhoza kukwanitsa kuona. Kotero Yesu anadutsa, Mose ali mkati mwa mwala, kenako atadutsa anachotsa chophimbacho. Mose anaona, Mose anangona ulemerero okha, koma anakhutira kuti basi pakwanira. Yesu waketu ndi ameneyo, ndipo ndi ameneyo amene anabwera nabadwa nakhala mmodzi mwa ife, nafa nauka nakwera kumwamba. Yesu ndi ameneyo. Kotero kukhulupirira ndi kulandira Yesu kumatanthauza kukhulupirira zolembedwa zonse ndi maumboni onse amene buku lotchedwa Baibulo limakamba zokhudza Yesu. Limenelo linali phunziro la dzulo. Phunziro lathu la lero tigawana pamutu onena kuti chimene chinamulaka Dariyo. Chimene chinamulaka Dariyo, kapena kuti chinthu chimene Dariyo sanakatha kuchichita, chinthu chimene Dariyo sanakatha kuchipanga. Tikawerenga buku la Daniel chapter 6 pali nkhani pamenepo mene akunena kuti utagwa ufumu wa Babulo, panabweranso inde ufumu wina wa Amedi ndi Aperesi, ndipo ndikuchokera mu ufumu umene wa Amedi ndi Aperesi munatulukamo wolamulira wina amene anali Dariyo. Ndipo pali chinthu china chimene iye analephera kuchichita, chimene titakambirane mu usiku uno. Kotero mutu wa uthenga wathu usiku uno ndi chimene chinamulaka Dariyo. Chimene chinamulaka Dariyo. Titseke maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndi wamoyo ndinu Yehova, zikomo chifukwa cha tsiku linanso lopambana limene mwatipatsa kuti tikhale panonso kugawana mawu anu. Khala nafeni ndi kuti chimene tidaphunzirenso lero Yehova, monga mwachita mwa masiku onsewa, timve kuti muyankhula kanthu kena ndi moyo wathu, ndi kuti zonse zomwe tidaphunzire tizitenge ndi kuzisunga, inde ndi kuzigwiritsa ntchito. Mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu tapemphera, amen. Chimene chinamulaka Dariyo. Chimene chinamulaka Dariyo. Buku la Daniel chapter 6 pali nkhani imene pamene ufumu wa Babulo unagwa, nayamba kulamulira Amedi ndi Aperesi, ndipo atayamba kulamulira ankalamulira mu ufumu mnthawi imeneyi anali Mmedi, ndipo Mmedi ameneyu dzina lake anali Dariyo. Ndipo Dariyo amene akunena kuti pakugawa ufumu wake, pakulongosola ufumu wake, pakuyika dongosolo la mmene atalamulirire ufumu wake, Dariyo anachita chotere. Iye anapeza akuluakulu okwana 120, ndipo anagawa amenewa madera onse a ufumu wake kuti adziyang'anira ufumu wawo. Ndipo anapanga chonchi Dariyo kuti akuluakulu 120 awa anasankhaso ena apadera akuluakulu atatu, kuti akuluakulu 120 awa akayang'anira mizinda yosiyanasiyana ya mu ufumu wake, adzikapereka malipoti kwa anthu atatu amenewa. Ndipo anthu atatu amenewa ndi amene adzikapereka malipoti kwa mfumu. Anachita chonchi Dariyo kuti ufumu wake usavute kuyendetsa, komanso usampatse bize, usantanganitse. Ndipo akunena kuti mwakuluakulu atatu awapa mwamba amene anasankha Dariyo kuti adziyang'anira akuluakulu 120 awo, akunena kuti Danieli apezeka kuti anali wanzeru kwambiri, anali opambana, anali ndi mzimu opambana. Ndipo Dariyo anakondwera naye Danieli, ndipo Dariyo anakondweretsedwa naye Danieli, ndipo Dariyo akamva bwino ndi mtendere mmene Danieli ankagwirira ntchito, kufikira nakuti Dariyo anayamba kusinkha ndi kuganizira kuti
mwina Danieli ankweze adziyang'anira akuluakulu atatu amenewa, kunena kuti onse 120 aja akapanga ripoti kwa akuluakulu atatu. Akuluakulu atatu amenewa adzikapanga ripoti kwa Danieli. Ali mkati moganizira Dariyo kuti ankweze ufumu Danieli kamba kakugwira ntchito kwake bwino. Anthu amufumu umene wa Dariyo anapeza kuti mfumu kangati kufuna inkweze Dariyo. Danieli mene akugwirira ntchito mwake, akugwira ntchito mwakhulupirika, monena kuti watenga mtima wa mfumu, akufuna nkweze udindo. Ndipo ichi sichinakomere, ichi sichinasangalatse. Ndipo akunena kuti anasakasaka zifukwa zoyipa zoti ampezere Danieli. Anasakasaka mwina chinyengo pa ntchito kuti ampezere Danieli. Anasakasaka mwina kusendetsa bwino za chuma kuti ampezere Danieli. Anasakasaka mwina kuti mwina milandu samaweruza bwino. Anasakasaka zonsezi, koma Danieli sanampezere mulandu wina uliwonse, sanampezere chilema china chilichonse. Poti Danieli anali wangwiro, sanali wongopa Mulungu kokha, sanali wongolemekeza Mulungu kokha, ngakhale kagwiridwe kake ka ntchito monga pano pa dziko lapansi. Danieli anali wokhulupirika, konena kuti inde ngakhale akuluakulu awo anali ambiri ndi ochuluka, sanakwanitse kumpezera mulandu. Koma khumbo lawo lonena kuti anchotse linalipobe, kufirana kuti anatera Daniel chapter 6 verse 5 ananena kuti menepo anthu awa anati sitidzamtola chifukwa chilichonse Danieli amene tikapanda kuntola ichi pa chilamulo cha Mulungu wake. Akunena kuti akuluakulu awa atakhala nkupeza kuti sitimtola chifukwa Danieli. Danieli usangalakwe ndi wokhulupirika pa zochitika zake, komabe tikuyenera kumgonjetsa. Ndi anabwera ndi pulani nanena kuti sizingatheke Danieli kupalamula, sizingatheke Danieli kuba, sizingatheke Danieli kupanga chinyengo cha mtundu wina uliwonse, koma kuti Danieli apezeke olakwa, akonza kulakwa pa chilamulo cha Mulungu wake. Munjira ina kuti Danieli alakwe, tiyike chilamulo chosemphana ndi chipembedzo chake, tiyike chilamulo chosemphana ndi chilamulo cha Mulungu wake. Tikayika chilamulo chimenecho monga tikumudziwira Danieli asankha kumvera Mulungu wake, akasankha kumvera Mulungu wake akhala kuti watilakwira ife. Akatilakwira pamenepo tikhala kuti tapeza mwayi wabwino tsopano othana naye Danieli. Kotero anakumana akuluakulu nakambirana chimene tichite apa, tiyike chilamulo, ndipo chilamulo chimenecho chikazikitsidwe, ndipo chikazikitsidwe ndi mfumu. Ndipo chikakhazikitsidwa chilamulocho sichikasinthe. Chimene tichite apa tinene kuti kuyambira lero pasapezekenso munthu wina opemphera opembedza kwa mulungu wina aliyense kwa masiku okwana 30, koma apemphere apembedze mfumu yekha. Tikachita ichi Danieli salola kuchita nawo. Ndipo tiyike chilamulo chonjezera kuti amene sachita ichi aponyedwa inde mdzenje la mikango. Anapanganadi plani imene napita nayo kwa mfumu nakamuuza. Daniel chapter 6 verse 7, akulu onse aufumuwo ndi akazembe ndi akalonga mandoda ndi ziwanga anapangana kukhazika lemba la chifumu ndi kuyikapo choletsa cholimba kuti aliyense akapempha kanthu kwa mulungu aliyense kapena kwa munthu aliyense masiku 30 osati kwa inu nokha mfumu adzaponyedwe mdzenje la mikango. Atayipanga plani imene ananyamukadi akuluakulu napita kwa mfumu. Ndipo pokafika kwa mfumu anayamba kuyitamanda ndi kuyikweza mfumu, inde kuyitseka m'maso isazindikire chimene anthu awa akufuna. Ndi atafika anamuuza mfumu Dariyo, mfumu Dariyo, ife titatha kukhala akazembe ndi akuluakulu tikuona kuti mu mzinda uno mukuyenera mupereke ulemu, mzinda uno ukuyeneka uonetse ulemu kwa inu mfumu. Kotero pa chifukwa ichi tagwirizana kuti poonetsa ukulu wanu mfumu pasapezekenso munthu wina akupemphera kwa mulungu wina kwa masiku 30. Ndipo chimenechi mfumu muchikhazikitse, amene satero aponyedwe iye mdzenje la mikango. Daniel chapter 6
verse 8 mpaka 9 akuti tsopano mfumu mukhazikitse choletsacho ndi kutsimikiza cholembedwacho kuti chisasinthike monga mwa malamulo a Amedi ndi Aperesi amene sasinthika. Momwemo mfumu Dariyo anasindikiza cholembedwa ndi choletsacho. Akunena kuti adatha kukambirana, amfumu anavomeradi chabwino zikhale momwemo, ndipo chinalembedwadi chikhazikitsidwa. Ndipo anamuwuza kuti chisangonenedwa wamba chikhazikitsidwe, ndipo mfumu Dariyo anachikhazikitsadi monga mwa mawu ake, monga malamulo, kuti wina aliyense kwa masiku 30 asapempherenso kwa mulungu wina kufikira atatha masiku 30 amenewo. Ndipo ichi chinakhazikitsika, ndipo monga mwa malamulo a Amedi ndi Aperesi samasintha. Mfumu ikayankhula yayankhula, palibe amene angatsutse, zikuyenera kuchitika. Ndipo Dariyo anachikhazikitsadi, pasapezekenso wina opemphera kwa mulungu wina kwa masiku 30, ndipo akapezeka adzaponyedwa mdzenje la mikango. Chinakhazikitsika, ndipo monga mwa malamulo a Amedi ndi Aperesi sichinayenera kusintha iyayi. Ndiye mukapitirira nayo nkhani mumva Danieli anamva, anadziwa chazosindikizachi, koma iye Danieli anasankhabe kupemphera kwa mulungu wakumwamba. Anamva momveka bwino kwayikidwa lamulo kwa mfumu loletsa kupemphera kwa mulungu wina aliyense mpaka na masiku 30. Akangopezeka wina ochita mosemphana ndizi aponyedwa mdzenje la mikango. Ndipo Danieli amachidziwa bwino chilamulo cha Amedi ndi Aperesi kuti sichimasintha. Koma Danieli akunena kuti wodziwadziwa womvaimva anasankhabe kupitiliza kupemphera kwa mulungu wakumwamba. Ndi chifukwa chaketu tikumanena mobwereza chipulumutso simasewera yayi, ndi chofunika kulimba mtima. Danieli anadziwa zikuchita inezi pano sizoyenera, koma anasankhabe sizikhala zoyenera ku dziko, koma zikhale zoyenera pamaso pa mulungu. Ndakuti Danieli anapemphera monga amene amapempherera kwa mulungu nthawi zonse. Amapemphera Danieli katatu, ndipo anapempherabe, ndipo amapemphera pa zenera lake loyang'ana ku Yerusalemu. Ndipo pamene Danieli amapemphera, akuluakulu amene anayika chilamulo ichi anamuona, nanyamuka napita kwa mfumu nakamuuza kunena kuti mfumu, paja munayika chilamulo, tinayika chilamulo kuti pasapezekenso wina opemphera kwa mulungu wina. Daniel chapter 6 verse 13. Pamenepo anayankha nati pamaso pa mfumu, Danieli uja wa ana ndende a Yuda sasamalira inu mfumu, kapena choletsa munakhazikitsacho munachitsimikizacho, koma apempha pemphero lache katatu tsiku limodzi. Akunena kuti akuluakulu aja atamuona Danieli akukapemphera kwa mulungu wakumwamba kutsutsana ndi lamulo linayikidwa, ananyamuka nakauza mfumu, wapezeka wina sakuchita monga mmene inu mfumu munanenerayi. Iye akupempherabe kwa mulungu wake, mulungu wa chilendo. Daniel chapter 6 verse 14. Ndipo mfumu mmene atamva mawu awo anayipidwa kwambiri, nayika mtima wace pa Danieli kuti amlanditse, nayesetsa mpaka polowa dzuwa kumlanditsa. Akunena kuti mfumu Dariyo atamva tsopano anaona kuti nkhani yasokonekera. Mmene akayika chilamulo ichi, Dariyo sankaganizira konse kuti chimapita kuti chilamulo ichi. Atachika kale chilamulo, atasindikiza kale, ndipo monga mwa malamulo a Amedi ndi Aperesi amene samasintha, akuluakulu anabwera namuuza kunena kuti wapezeka munthu wina waswa chilamulo chanu mfumu, amene ali Danieli. Ndipo monga mwa malamulo Amedi ndi Aperesi amene sasintha, Danieli akuyenera akaponyedwe mdzenje la mikango. Ndipo akunena kuti Dariyo atamukonda Danieli, pomukonda Danieli chinthu ichi chinamuwawa, chinampweteka. Ndipo akuti Dariyo anayesetsa monse mmene anakathera, anayesetsa mapulani onse, koma zinali zosatheka chifukwa chilamulo cha Amedi ndi Aperesi sichimasintha konse. Chikakhazikitsidwa chakhazikitsidwa, chikuyenera kukwaniritsidwa. Ngakhale iye Dariyo mfumu sadakatha kusintha, chilamulo chinali champhamvu, sichinakatheka kusintha. Anayesetsa Dariyo kuti ampulumutse Danieli, koma sizinakatheka, chilamulo sichimalola. Daniel chapter 6 verse 15.
koma anthu awa anasonkhana kwa mfumu nati kwa mfumu, dziwani mfumu kuti lamulo la Medi ndi Peresi ndilo kuti choletsa chilichonse ndi lemba lililonse adzakhazikira mfumu sizasinthike. Anabweranso madzulo namukumbutsa Dariyo, musayiwale mfumu, ife tikungodikira inu tsopano kuti mupereke chigamulo kuti Danieli akaponyedwe m'dzenje la mikango. Ndipo dziwani mulibe chisankho, mulibe choice, mukungoyenera kuchita chinthu ichi chifukwa chilamulo cha Medi ndi Peresi sichimasintha. Mfumu ikayankhula, mfumu ikanena, zimayenera kuti zichitike, palibe kukambirana, palibe kusintha kwina kulikonse. Daniel chapter 6 verse 16. Pamenepo inalamula mfumu, ndipo anadza naye Danieli namponya m'dzenje la mikango. Ndipo mfumu inalankhula niti kwa Danieli, Mulungu wako amene untumikira kosalekeza, iyeyu adzakulanditsa. Akunena kuti Dariyo anadziwa ndi kuzindikira, ngakhale Danieli ndamukonda, ngakhale Danieli ndikumfunabe atakhala ndi moyo, ngakhale Danieli ndikumfunabe atamalamulira mfumu wanga, atamandithangata, koma chilamulo ichi tinayikapa sichingasinthike mu njira ina iliyonse. Anayesera inde mamawa wonse, masana onse, koma sizinakatheka. Chilamulo cha Medi ndi Peresi akakhazikitsa sichingasinthe. Pachifukwa chimenecho chinangoyenera kukwaniritsidwa. Fikana kuti Dariyo ngakhale zinamuwawa, ngakhale zinali zopweteka, sanakachitira njira ina. Analolera kuti Danieli akaponyedwe inde m'dzenje la mikango. Sanakatha kuchitira mwina Dariyo koma kuvomerezadi chilamulo cha Medi ndi Peresi sichisintha iyayi. Ndipo Dariyo analolera, ngakhale analinanga kukhumba ndi kufuna kumpulumutsa inde Danieli, iye amene anamkonda, koma sizinakatheka. Chilamulo cha Medi ndi Peresi sichimasintha iyayi. Mfumu ikanena yanena, mfumu ikayankhula yayankhula. Genesis chapter 2 verse 8 mpaka 9. Iyi inali nthawi imene Yehova Mulungu wakumwamba adatha kulenga dziko lapansi, adatha kulenga anthu, adapena motere, atalenga anthu, anakayika inde munda wa Edeni. Genesis chapter 2 verse 8 mpaka 9. Ndipo Yehova Mulungu anadzala munda ku Edeni chakummawa, momwemo ndipo anayika munthu anamumbayo. Ndipo Yehova Mulungu anameretsa nthaka mitengo yonse yokoma m'maso ndi yabwino kudya, ndiponso mtengo wa moyo pakati pa mundapo, ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Yehova Mulungu wakumwamba mene ankalenga dziko lapansi analenga zonse ndipo zinali zabwino, ndipo zili zabwino analenga munthu. Ndipo atalenga munthu, Yehova anapanga munda, anapanga garden chaku Edeni. Ndi chifukwa chake garden imeneyi, munda umene umatchedwa wa Edeni. Ndipo mawu akunena kuti Yehova Mulungu wakumwamba anatenga anthu amene analenga nakasiya munda wa Edeni. Ndipo munda mmenemu munali mitengo iwiri. Pakati pa munda umenewu panali mtengo umene zipatso zake akadya adzadziwa zabwino ndi zoyipa. Ndiponso pakati pa munda umenewu panali mtengo inde mtengo wa moyo. Genesis chapter 2 verse 15 mpaka 17. Ndipo Yehova Mulungu anatenga munthuyo namuyika iye munda wa Edeni kuti aulime na uyang'anire. Ndipo Yehova Mulungu anamuwuza munthuyo nati, mitengo yonse ya munda udyeko, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Akunena kuti Yehova atayika anthu awe munda wa Edeni anapatsa lamulo, inde lamulo loperekedwa ndi Mulungu, inde lamulo loperekedwa ndi namalenga, inde lamulo loperekedwa ndi mfumu ya chilengedwe chonse. Nawawuza, ndakuyikani m'munda muno, ndipo muli mitengo yosiyanasiyana, yonse mukuloledwa kudya mmene mungafunire, koma pali mtengo pakati pa munda umene zipatso zake mukadzadya mudzadziwa zabwino ndi zoyipa. Pali mtengo pakati pa munda wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Mundimvetsere anthu inu, mtengo umenewu simukuloledwa kudya iyayi, zipatso zake simukuloledwa kudya iyayi. Ndipo ndimvetsereni, tsiku limene inu mudzadya mtengo umenewu mudzafa ndithu.
mawu awa amene Yehova anayankhula linakhala lamulo lomveka bwino, chifukwa anayankhula si munthu wamba, anayankhula si munthu wamba, koma Yehova mfumu mwini chilengedwe chonse. Potero pamene Yehova anayankhula ananena, chifukwa tsiku lomwelo udzadya umenewo udzafa ndithu. Ili linali lamulo loletsa komanso lazotsatira. Mukadzadya mudzakhala kuti mwalakwitsa simuyenera kudya, ndipo zotsatira zake zimene zidzabwere ndizonena kuti inu mudzafa. Numeri chapter 23 verse 19. Mulungu sindiye munthu kuti aname, kapena mwana wa munthu kuti aleke. Kodi anena osachichita? Akunena kuti Yehova Mulungu akumwamba akayankhula akusiyana ndinu ndine tikayankhula. Inu ndine tikhoza kuyankhula kuti mwina timangocheza, inu ndine tikhoza kuyankhula kuti mwina timangopyeza, monga timapyezera mwana akamalira ataona chilombo khala chete ngakhale chilombo palibe. Koma akunena kuti Yehova si munthu iyayi kuti anganame, ndipo iye sanena osachichita. Pamene Yehova atsegula pakamwa pake nayankhula amatanthauza zimene iye wanenazo, palibe kusintha kwina kulikonse. Mawu a Yehova akatuluka amakhala chikhalire. Malaki 3 verse 6, pakuti ine Yehova sindisinthika, Yehova samasintha, akayankhula wayankhula, akanena wanena. Yesaya 40 verse 8, udzunyaladu walifota koma mawu a Mulungu wathu adzakhala nthawi zachikhalire. Yehova Mulungu wamkulu akayankhula palibe zoti mwina amangonena, palibe zoti mwina amangocheza, palibe zoti mwina asintha maganizo. Ayi, Yehova si munthu udzunyala, inde maluwa afota, koma Mulungu akayankhula chimakhala chomwecho, palibe kusintha kwina kulikonse. Ndi chifukwa chake mu tsiku ili mmene Yehova anayankhula kuti mukadzadya chipatso chimenechi, mukadzadya mtengo oletsedwawo, ndithu munimvetsetse mudzafa ndithu. Awa anali mawu okhazikika, inde mawu osasinthika, inde linali lamulo anayankhula ili ndi mfumu mwini wa chilengedwe chonse. Genesis chapter 3 verse 1 mpaka 7, tione tsopano adatha kupatsidwa lamulo limene zinatha bwanji, zinaenda bwanji. Genesis chapter 3 verse 1 mpaka 7, ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse za mtengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo inati kwa mkaziyo, eya, kodi anati tu Mulungu usadye mitengo yonse ya mundamu? Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, zipatso za mitengo ya mundamu tidye, koma zipatso za mtengo umene uli nkati mwa munda Mulungu anati musadye umenewo, musakudze umenewo, mungadzafe. Ndipo njokayo ndipo inati kwa mkaziyo, kufa simudzafayi, chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatseguka maso anu, ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndipo pamene anaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali wokoma m'maso, mtengo wolakalakika wakupatsa nzeru, anatenga zipatso zake nadya, napatsanso mwamuna wace amene anali naye nadya iyenso. Ndipo anatseguka maso awo onse awiri, nadziwa kuti anali amaliseche, ndipo anasoka masamba amkuyu nadzipangira matewera. Atatha kupereka lamulo Yehova, atatha kusindikiza ndi kuchikhazikitsa, nanena mtengo wapakati pa munda zingavute zingathani musadzadye iyayi. Mtengo umene pambali poti musadzadye, imvaniso zotsatira zake. Mukadzadya inu mtengo umene ndikuze momveka bwino mudzafa. Ndipo mawu sakungothera kumfa, akonjezera ndithu kutanthauza kuti chinthuchi ndichokhazikika ndichotsimikizika. Akadzadya mtengo umene ndithu adzafa. Koma pakupita kwa nthawi akunena kuti inabwera njoka niwanyenga niwanamiza, inde kuwachotsa pa mawu a Yehova, kuwachotsa pa lamulo la Yehova limene iwo analiopa nthawi zonse, limene iwo analinjenjemerera nthawi zonse. Ndipo mu tsiku ili hata kumana ndi Satana mdierekezi anauza mawu ofewa, anauza mawu okoma. Ndipo chinthu chimene iwo anachiona ngati choopsa
ndichosakhala bwino ndichosenera kuchichita akuti chinakhala cholakalakika tsopano kuchichita. Manthawi onse Satana mdierekezi anachotsera nanena mofewa mdierekezi musamakhale ndi mantha musadenkhawa kufa simudzafa ayi mukhoza kulisiya zimenezo mukhoza kusiya lamulo limenelo. Ndipo akuti atamva ananena kuti mfundo zabwino zokhudza mtengowu nkhani yabwino yokhudza mtengowu ndi imene akukamba njokayi inde ndi imene akukamba mdierekezi. Kotero mtima wonse unali kulakalaka kudya chipatso chimenechi ndi kukhala nazo nzeru, kulakalaka kudya chipatso chimenechi ndi kufanana ndi Mulungu. Anaona kuti ndife anthu inde koma tamvani pali kuthekera kofanana ndi Mulungu. Chokomalanga bwanji ichi ndi akunena kuti anatenga chipatsocho chimene Yehova analetsa nadya. Ndipo atadya anatenganso mkaziyo napatsa mwamuna amene anali naye nayenso nadya. Koma chachilendo chinachitika poyembekezera kutseguka mutu kubwera nzeru za mtengo wapatali, poyembekezera kusandulika kufanana ndi Mulungu. Onani chamanyazi chinachitika, ulemerero wonse umene anali nawo unachoka. Ndipo anatsala chino ndipo anazindikira kuti ali amaliseche. Ndipo anazitengera tsopano masamba mkuyu nazitengera iwo nazisokera navala. Ulemerero umene anawuyembekeza sana upeze konse. Ndipo Satana uja amene ananyenga kugwa muchochitika uju sakumveka somawu anachokera. Ndi chimene ankafuna Satana chinakwaniritsidwa. Izi ndi zomwe diabulosi amapanga. Yehova atatha kupereka mawu, Yehova atatha kupereka chifuniro chake, amabwera kenako nanena zina zimene inu ndine tikamva timakondwera nazo tione ngati ndeza nzeru ndezothandiza. Koma tsiku likudza pakudza Yehova m'maso mudzayera ndipo tidzazindikira kuti ayi tinatenga malangizo inde koma malangizo olakwika. Akunena kuti anadziwa tsopano kuti ali amaliseche sizinayende achimwira Yehova inde lamulo atapatsa lomveka bwino chipatso chimene chimusadzadye. Koma iwo adatha kunyengera Satana anasankha kusamvera Mulungu akumwamba. Ndipo ichi chinagwetsa mu mawu a Yehova, chinagwetsa mu lamulo la Yehova loti mukadzadya chimenechi mudzafa. Genesis chapter 2 verse 17 akunena kuti chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Ili linakhalira lamulo kwa iwo kunena kuti pakungodya chipatso choletsedwacho amenera iwowa kufa. Genesis chapter 3 verse 17 paka verse 17 ndi 19. Kwa Adamu ndipo anati awa anali madzulo tsopano mmene Yehova anabwera kudzayendera anthu awo atatha kuswa lamulo limene anapatsa loti asadye chipatso cha mtengo oletsedwawo. Pa Genesis chapter 3 verse 17 kwa Adamu ndipo anati chifukwa kuti wamvera mawu a mkazi wako nudya za mtengo umene ndinakuza iwe kuti usadyeko, nthaka ikhale yotembereredwa chifukwa cha iwe, nkusauka udzadyako masiku onse a moyo wako, mthukuta la nkhope yako udzadya chakudya kufikira kuti udzabwerera ku nthaka, chifukwa kuti mmenemo unatengedwa, chifukwa kuti ndiwe fumbi ndi kufumbi udzabwerera. Yehova anabwera madzulo inde kudzayendera, ndipo anapeza kuti achita mosemphana ndi zimene Yehova ananena. Ndipo Yehova anapereka chiweruzo inde anapereka kwa mkaziyo chifukwa chomvera njoka. Osamvera ine ndakutemberera ndidzachulukitsa ululu wako inde pakubala pako. Ndi chifukwa lero mayi amamva kupweteka akamabala inde kusiyana ndi nyama zakuthengo. Ndi temberero lochokera pachochitika ichi pakusamvera Mulungu. Ndipo atatha kupereka chiweruzo kwa mkazi, Yehova anapita kwa Adamu, iwe chifukwa chomvera mkazi wako osamvera ine Yehova Mulungu wakumwamba, mumadya chakudya cha ulere simumavutika, chilengedwe chimakupatsani, koma tsopano nthaka ikhale yotembereredwa. Ndipo kuyambira lero kuti mudzidya mukuyenera mugwire ntchito, ndipo mugwire ntchito kolimbika. Ndipo kuyambira lero moyo wanu ukhala umene kufika na tsiku lina mudzabwerera mu nthaka, kufika na tsiku lina mudzafa. Inde mawu aja amene Yehova anayankhula anali oona osasintha monga lamulo la Yehova. Atadya Adamu ndi Eva panalibenso chiyembekezo china chilichonse
koma kuchotsedwa munda wa Edeni apite kunja kwa munda adzikavutika adzikagwira ntchito akhalakhala kumeneko kufikira na tsiku lina adzafa nabwerera kunthaka monga mmene Yehova Mulungu ananenera. Aloma chapter 6 verse 23, pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Chochitika chimene anachita Adamu ndi Eva kusamvera Mulungu wakumwamba ndi chinthu chimene chimatchedwa kuti tchimo kapena kuti kusamvera Mulungu. Mawu a Mulungu akanenedwa, Yehova Mulungu akayankhula, munthu ndi kusankha kusamvera mawuwo, chimenecho chimatchedwa dzina lopaderadera lotchedwa kuti tchimo. Ndipo Aloma chapter 6 verse 23 yakuti cholandira chake chotsatira chake cha tchimo kapena kuti cholandira chake chotsatira chake chakusamvera Mulungu wakumwamba si chinthu chinanso koma kuti wosamverayo akuyenera kufa. Aloma chapter 5 verse 12, chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Mmene Adamu anachimwa ndi Eva, ndipo tonse tibadwa kuchokera kwa Adamu ndi Eva, tonse timabadwa monga uchimwa. Ndipo monga uchimwa, uchimo umenewu unabweretsa imfa pa Adamu, unabweretsanso imfa kwa ife. Kotero inu ndine kunalibe chiyembekezo china chilichonse koposa kuti tipite ku dziko lapansi tikagwire zintchito inde khetsa tukuta lathu. Pa nthawi imeneyo tikhetsa tukuta kuona ngati tikhalitsa, koma ifika nthawi tibwerera kunthaka. Kotero uchimo umene unalowa m'dziko mwa munthu mmodzi unapita kwa tonse, ndipo imfa inalowa mu dziko lapansi chifukwa cha tchimo, ndipo imfa inachita ulamuliro pa tonse. Pa chifukwa chimenecho moyo wa munthu unayenera kuti tizibwera pano pa dziko lapansi, tizibadwa pano pa dziko lapansi ndikukhala ndi moyo inde, ndikugwira ntchito, ndikugwira maganyu, ndikufa tsiku lina, zonse ndikuthera pompo chifukwa mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Panalibenso chiyembekezo china chilichonse pamene Adamu ndi Eva anachimwa. Panalibenso chinthu china chimene chikanachitika pamene Adamu ndi Eva anachimwa, chifukwa mmene Yehova anayankhula Genesis, mukadzadya chimenecho mudzafa ndithu, lili ngati lamulo la mfumu inde la Amedi ndi Aperesi limene silimasintha. Ndipo panalibe chochitika china chilichonse chimene chinakachitika koposa kuti munthu akabadwa ku dziko lapansi azikhala ndi moyo, nakhala dziko lotemberedwa, nakhala dziko latsokali, nadya movutikira, nakhala movutikira kufikira tsiku lina munthu adzafa. Ndipo akadzafa zonse zathera pompo. Koma nkhani Yehova Mulungu wakumwamba sina mkomere, nkhani Yehova Mulungu wakumwamba sina mkondweretse. Ndipo pali nkhani yabwino Yohane chapter 3 verse 16 akunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wace wobadwa yekha, kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Tikawerenga Bible la Chizungu, mawu awa amene alemba kuti asatayike analemba kuti perish. Munjira ina, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense okhulupirira iye asawonongeke koma akhale nawo moyo osatha. Atatha kuona Yehova Mulungu wakumwamba munthu wachimwa wachita chosayenera, ndipo monga pa tchimo lomwe achita akuyenera kufa. Ndipo chilamulo chimenechi, mawu amenewa sangasinthe munjira ina iliyonse, munthu akuyenera kufa. Ndipo tonse pakubadwa kuchokera mwa uchimo wa Adamu ndi Eva, imfa inachita ulamuliro pa tonse. Potero mtundu wonse wa anthu onse, azungu, amwenye, akuda, panalibe chiyembekezo china chilichonse koma kuposa kukhala pano pa dziko lapansi kudikira tsiku lina kuti tidzafa, china chilichonse ndikuthera pompo. Koma nkhani yabwino nanga Yehova anakonda dziko lapansi. Nkhani yokoma nanga Yehova anamukonda munthu, nanena kuti wapalamula inde, ndipo ndinakhazikitsa chilamulo ochimwira ine akuyenera kufa. Ndipo ndinachisindikiza munda wa Edeni powauza, ndipo munthu amene akuyenera kufa. Koma ndamukonda, komanso sindingasinthe chilamulo chimenechi. Ndichita bwanji ndimuyang'anirebe munthu kodi adzipitirira namafa namaonongeka? Zonse ndikuthera pompo. Yehova anapeza plan, Yehova anapeza nzeru ya chipulumutso. Sizikhala chonchi iyayi, ndituma mwana wanga Yesu Kristu. Sizikhala chonchi iyayi, ndituma wina amene apite akafe inde m'malo mwawo.
pakuti mulungu wakumwamba anakonda dziko lapansi. Chifukwa cha chikondi chimenechi Yehova sanakatha kungoyang'anira kuti inu ndine tachimwa ndipo tidzifa zonse nkutera pompo. Ayi, analolera pakhale njira ya chipulumutso, ndipo njira ya chipulumutso imeneyi ikudzera mwa Ambuye wathu Yesu Kristu. Mateyu chapter 5 verse 17, Yesu Kristu akuti musaganiza kuti ndinadza ine kudzapasula chilamulo kapena aneneri. Sindinadza kupasula koma kukwaniritsa. Munjira ina Yesu Kristu akuti ulendo onse umene ndabwera kubwera kuno ku dziko lapansi, ulendo onse umene ndasiya kumwamba, ndasiya ulemerero, ndasiya zonse zabwino, ndikubwera pa dziko lapansi, ndikuvala umunthu, ndikukhala munthu, ndikubadwa monga mmodzi mwa inu. Chimene ndabwerera ndikudzakwaniritsa chilamulo, ndipo chilamulo chimene Yesu amadzakwaniritsa inde ndichi chonena kuti ochimwira Mulungu akuyenera kufa. Pamene tinachimwa panalibenso kuchitira mwina, chilamulo chimenera chikwaniritsidwe monga nachitira Hamedi ndi Aperesi. Chilamulo chawo sichimasintha. Danieli amenera kuponyedwa mdzenje la mikango. Akanachita chani Dariyo ngakhala anamkonda Danieli koma analibe kuthekera kumpulumutsa Danieli. Tiyamika chisomo cha Yehova, ife titachimwa tiyenera kufa. Mulungu wakumwamba anatikonda napeza njira ya chipulumutso, komatu osati kukasintha chilamulo koma kuchikwaniritsa chilamulo. Ndipo anatuma mwana wake Yesu Kristu kubwera kuno ku dziko lapansi kuti adzakwaniritse inde chilamulo chimenechi, kuti ochimwira Mulungu akuyenera kufa. Aheberi chapter 9 verse 22, ndipo monga mwa chilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeretsedwa ndi mwazi, ndipo popanda kukhetsa mwazi kulibe kumasuka. Bible la chizungu likukamba momveka bwino kwambiri. Hebrews chapter 9 verse 22 akuti indeed, kapena kuti inde according to the law, malingana ndi chilamulo, inde chilamulo cha Mulungu, almost everything is purified by blood. China chilichonse chimayeretsedwa inde ndi mwazi. Ndakupitiriza kunena kuti and sins are forgiven only if blood is poured out. Akunena kuti malingana ndi chilamulo cha Mulungu, malingana ndi chilamulo cha Namalenga, malingana ndi chilamulo cha Yehova, zinthu zimayeretsedwa ndi mwazi. Ndipo malingana ndi chilamulo chimenechi, mukapanda kuti mwazi sunakhetsedwe, palibe kukhululukidwa kwa machimo. Kotero pamene inu ndine tinachimwa, pamene Adamu anachimwa, uchimo ufikira tonse, panalibe kuthekera kulikonse kuti inu ndine tikanatha kukhululukidwa machimo athu. Chifukwa malingana ndi chilamulo, inde chilamulo cha Yehova chimene sichisintha, palibe chikhululuko popanda kukhetsa mwazi, palibe chikhululuko popanda kulipira inde dipo la uchimo, ndipo poto yake ya uchimo ndifa. Pa chifukwa chimenecho kunali kosatheka munjira ina iliyonseyo inu ndine kupulumuka, chifukwa chilamulo cha Yehova inde chosasinthacho chimanena ndipo chikunena popanda kufa, popanda kukhetsa mwazi, palibe chikhululuko cha machimo. Chifukwa chake Yesu Kristu anadza nabwera ku dziko lapansi inde kudzakwaniritsa chilamulo chimenechi. Popanda Yesu kubwera ku dziko lapansi, monga Danieli analepherera Dariyo kumpulumutsa, panalibe njira ina iliyonse imene inu ndine tikanatha kupulumuka. Dariyo anamkonda Danieli koma analibe kuthekera kwina kulikonse kolipira mulandu wake wa Danieli. Koma tiyamika Yehova chifukwa ngakhale ife tinachimwa, ndipo anatikonda, ndipo anatipezera njira yotipulumutsira. Ndipo njira imeneyi ndi Yesu Kristu amene anabwera ku dziko lapansi nakhala ngati mmodzi wa inu ndine. Ndipo kubadwa kwa Yesu Kristu kuno ku dziko lapansi kunapangitsa kuti anthu amene anali ochimwa, anthu amene uchimo unali ndi mphamvu pamutu pawo, anthu amene imfa inali ndi ulamuliro pamutu pawo, pakati pa anthu amenewo, pakati pa gulu ili, alipo wina mmodzi amene ali ndi mulandu wa uchimo omwewo, alipo wina mmodzi amene ali ndi mulandu wa imfa omwewo, alipo wina mmodzi amene ali ndi chibalo chonena kuti akuyenera kufa, alipo wina mmodzi ali muchilengedwe ndi chikhalidwe chomwechi cha uchimo, ndipo ameneyu akhonza kufa. Koma chachilendo nchakuti ameneyu ali chikhalire mthupi la uchimo sanachimwire Mulungu wakumwamba. Palibe chimo limene wapanga. Kotero chilamulo chimayenera chionetse uchimo pa imfa ya Yesu Kristu.
apa ndi pamene inu ndine tinapezerapo mwayi opulumuka pokaonetsa uchimo pa imfa ya Yesu Khristu, chifukwa chilamulo chikuti ochimwa yekha ndi amene akuyenera kufa. Munjira ina amene akufa akuyenera kale kuti ndi amene anachimwa, koma imfa ya Yesu Khristu inapangitsa kuti osachimwa akufa, uchimo wake uli kutiko, chilamulo chikuyenera chionetsere. Apa pamene uchimo wa inu ndine, zolakwa za inu ndine zinakatengedwa tsopano. Apa ndi pamene Yesu Khristu amachedwera mpulumutsi, anatipulumutsadi. Panalibe njira ina, panalibe kuthekera kwina koti ngongole iyi ikanatha kulipidwa. Popanda Yesu, kusiya mulungu wake, kusiya zokhala mwana wa Mulungu, kusiya zokhala mkulu wa angelo, ndi kutenga thupi la nyama ngati la inu ndine nabadwa ku dziko lapansi, panalibe kupulumuka, panalibe kulipira inde ngongole imene tinapalamula inde kuchokera mwa makolo oyamba amene ali Adamu ndi Eva. Panalibe chipulumutso popanda Yesu kubwera ku dziko lapansi. 1 Petro chapter 2 verse 21 mpaka 24 akuti Kristu anamva zowawa m'malo mwathu. Yesu Kristu amene anamva zowawa, anamva zopweteka inde zimene timayenera kulandira inu ndine, poti ife ndi amene tinachimwa muchochitika ichi. Koma akunena kuti Yesu anadza ku dziko lapansi nadzalandira zowawa m'malo mwa ife, amene sanachita chimo, sanachimwa Yesu, koma analolera kubwera ku dziko lapansi inde kudzalipira ngongole yathu. Ndipo mkamwa mwace simunapezedwa chinyengo, amene pochitidwa chipongwe sanabwezera chipongwe, pokumva zowawa sanaopsa. Yesu Khristu atabwera pa dziko lapansi namwimba milandu imene iye sanalakwe, nafuula nanena mpachikeni, ndipo anamunyoza, namumenya, namulavulira, namtukwana. Koma Yesu akuti sanabwezere choyipa china chilichonse, ngakhale kuwaopsa, ngakhale kuachitira choyipa china chilichonse. Anapirira Yesu m'maganizo mwake onse munali kuti pavute pasavute munthu ndimulipirira ngongole imene iye anapalamula inde kamba ka uchimo, amene anasenza machimo athu mwini yekha mthupi mwace pantanda, kuti ife titafa ku machimo tikhale ndi moyo, ameneyo mikwingwirima yace munachiritsidwa nayo mu imfa ya Yesu Khristu. Popachikidwa Yesu Khristu pantanda anasenza milandu yathu yonse, anasenza inde zilango zathu zonse. Imfa imene inu ndine timayenera kulandira ndi kusapezekanso mu chilengedwe cha Mulungu inamgwera iye. Yesu Khristu anadza inde kudzalipira ngongole imeneyi. Yesaya 53 verse 5, koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu, chilango chotitengera ife mtendere chinamgwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yake tinachiritsidwa. Analolera Yesu kuzunzika, analolera Yesu kumva zowawa ndi kuvomereza chichitike kamba ka chikondi chomwe iye anali nacho pakati pa inu ndine. Sanafuna Yehova munthu wachimwa inde ndipo akuyenera kufa, chikumuyenera inde tikuyenera munthu timpatse chilango chimenechi. Koma Yehova anati ayi, ndamukonda ngakhale kuliko vuta kuti apulumutsidwe tichitabe chinthu chimene sichingachitike. Ndipo anatumiza Yesu, ndipo Yesuyo ndi mikwingwirima yake inu ndine milandu yathu inalipidwa. Ndi chifukwa chake Yohane akuchitira umboni pa Yohane chapter 3 verse 16 akuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wace wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Chikondi cha mtengo wapatali chimene Yehova anachionetsa pano ku dziko lapansi, kulolera mwana wake mmodzi yekhayo kuti akabadwe kuno ku dziko lapansi. Lero lino Yehova akamayang'ana kale anali naye mwana wake mmodzi yekhayo amene anali ofanana ndiye mu zonse, inde uja amene anamuwuza tipange munthu mchifanizo chathu, amene anali ofanana ndi Yehova. Yehova analolera ndikhala inde iwe kuyambira nthawi ino tsopano ukhala munthu, ndikamakuyang'ana sindikuona sumonga mwakale chifukwa ndikusanduliza ukhala munthu. Ndipo Yesu Khristu analolera inde ngakhale munthu alitupira nyama, ndilolerabe ndikakhala modzi mwa iwo, ndilolerabe ndikakhala ochepetsedwa, ndilolerabe ndikayenda ngati iwo.
osati chifukwa china koma chikondi cha mtengo wapatali chimene Yehova ali nacho pakati pa inu ndine. Ndipo Yesu Kristu anabwera ku dziko lapansi nabadwa nakhala ngati inu ndine, ndipo mwimfa yake mulandu wathu umene tinapalamula tili mwa Adamu ndi Eva inde wa ku Genesisi unalipiridwa. Monga uchimo unabwera mwa munthu mmodzi, monga imfa inabwera mwa munthu mmodzi, nifikira ena tonse mu imfa ya munthu mmodzi Yesu Kristu ameneyu inde chilango cha imfa chinachotsedwa. Kotero tsopano ngongole yathu inalipidwa, sitikuyeneranso khala nacho chiyembekezo chokhala dziko lapansi ndikuvutika ndikuzunzika tsiku lina ndikudzafa zonse nkuthera pompo. Ayi, nkhani yabwino nanga ngongole inalipidwa. Mwayi ulipo tsopano opeza moyo osatha inde umene Adamu ndi Eva anauwononga m'munda wa Edeni. Chinankomera Yehova moyo wathu wapadziko usakhale opanda chiyembekezo, koma tikhale nacho chiyembekezo kuti tsiku lina tidzalandira moyo osatha, osati kufa zonse nkuthera pompo. Ayi, Yehova sanachikonde ichi, n'chifukwa chake anapereka mwana wake Yesu Kristu kubwera kuno ku dziko lapansi. Aheberi chapter 2 verse 3, tidzapulumuka bwanji ife tikapanda kusamalira chipulumutso chachikulu chotere. Chipulumutso cha inu ndine si chinthu chaching'ono iyayi, chipulumutso cha inu ndine si chinthu chapafupi. Tinagulidwa ndi mwazi wa mtengo wapatali, tinali ngati zinthu zimene zimakatayika, tinali ngati zinthu zimene zimakaonongeka, koma zili pa njira yokaonongedwa yokalandidwa. Anabwera Yesu nati imanikayi, ndili nawo mtengo wakugulira anthu amenewa, ndili nawo mtengo wotenganso anthu amenewa. Nawo mwazi wanga umene ndinakhetsa pa mtanda sakuyeneranso awa kukaonongeka, sakuyeneranso kulipira chilango cha imfa chifukwa ndafa ine ndipo zonse zatha. Ndipo ali pa mtanda anafuwula nanena, kwatha, mulandu wa munthu watha, mulandu wa inu ndine unatha. Simfeso akapolo au chimo iyayi, simfeso akapolo aimfa iyayi, tinamasulidwa. Ndipo Heberi chapter 2 verse 3 akuti nanga tikapanda ife kusamalira chipulumutso cha mtengo wapatali chonchi tidzapulumuka bwanji abale anga? Ngongole yanu inalipidwa, ngongole yanga inalipidwa, ndipo chotitsalira ife tsopano ndikulandira mphatso ya mtengo wapatali imene Yehova Mulungu wakumwamba anayipereka kwa ife, osati kudzera mwa munthu wina, osati kudzera mu njira ina, koma kudzera mwa Mbuye wathu Yesu Kristu. Machitidwe chapter 3 verse 19, chifukwa chake lapani bwererani kuti afafanizidwe machimo anu. Ndi chifukwa chake lero timanena ndikuyankhula ndikulalika inde ndikuchitira umboni kuti ngongole inalipidwa. Palibe kukhululukidwa kwa machimo ngati mwanzi sukhetsedwa, koma nkhani yabwino mwanzi unakhetsedwa. Kukhululukidwa kwa machimo tsopano ndikotheka, kubwerera kwa Yehova tsopano ndikotheka. Ndi chifukwa chake inu ndine musiku uno Yehova akufuna tipange chisankho inde chokhulupirira nsembe imene Yehova anapereka ku dziko lapansi, yodzalipira machimo anu, yodzalipira machimo anga. Chifukwa chilamulo cha Yehova ndichokhazikika, ochimwira Mulungu akuyenera kufa. Ndipo monga mwa chilamulo palibe chikhululuko cha machimo popanda kukhetsa mwanzi, ndipo mwanzi umene unakhetsedwa inde olipira machimo ana anthu ndi wa Yesu Kristu wokha. Ngati simungakhulupirira Yesu, pezani tsopano kuti nsembe ya machimo anu ichokera kuti. Koma muchilengedwe chonse, mudongosolo lonse la Yehova anapereka Yesu Kristu kudzalipira ngongole ya machimo anu inde ngongole ya machimo anga. Tikakana kulandira Yesu, tikakana kukhulupirira ichi, machimo athu amakhalabe chikhalire osakhululukidwa chifukwa popanda kukhetsa mwanzi palibe chikhululuko cha machimo. Ndipo Yohane chapter 3 verse 16 akuti tikuyenera kukhulupirira ife Yesu Kristu chifukwa moyo wosatha inde chikhululuko cha machimo chili pa kukhulupirira Yesu Kristu. Tikakana nsembe imene palibe mwayi umene tingapite nawo ku khoti la Yehova kukaonetsa kuti ngongole yanga inalipidwa, chifukwa tikiti yoonetsera kulipidwa kwa ngongole kumeneko ili muchikhulupiriro cha Yesu Kristu yekha basi. Ngati Yesu sangakhale ndiye amene analipira ngongole ya machimo anu, pezani wina mwina amene analipira ngongole imeneyi. Koma malingana ndi maumboni amene analipira ngongole ya tchimo la munthu
ndi mmodzi yekha amene ali Yesu Khristu mwana wa Mulungu. Ndipo popanda kulandira iye, popanda kukhulupirira iye, machimo amakhala chikhalire. Koma odala atatha Yehova kupereka mwana wake ku dziko lapansi, amulandira ndi kumkhulupirira, ndipo ali olandiridwa tsopano kuchita monga mawu anena. Chifukwa chake lapani, bwererani kuti afafanizidwe machimo anu. Ndizotheka lero inu ndine kupanga chisankho tsopano kulandira Mulungu wakumwamba, kulapa machimo athu. Ezekieli 18:31, tayani ndikuzichotsera zolakwa zanu zonse zimene munalakwa nazo, ndikudzifunira mtima watsopano ndi mzimu watsopano, pakuti mufera njira. Akuti titaye njira zonse za uchimo, titaye njira zonse za ndima, titaye njira zonse zokotakota, titaye machitidwe onse osayenera. Tidzaferanji mu uchimo? Tidzapitirirabe bwanji kuyenda ndi kukhala mu uchimo? Inde ngakhale ngongole inalipiridwa, kumapitirizabe kuyenda mu uchimo ndi kupitirira kufa tili mu uchimo momwemo. Ayi, mawu akuti musikuno ngongole inalipiridwa, Yesu Khristu analipira ngongole. Tikonza kubwereranso kwa Yehova, tikonza kubwereranso kwa Mulungu wakumwamba. Inde malamulo amene tinaswa pakudziwa ndi kusadziwa, inde malamulo amene tinaphwanya pakudziwa ndi kusadziwa. Lero nkhani yabwino nanga pamene timayenera kufa ndi kuonongedwa ndi kusapezekanso pa dziko lapansi, ndi kusapezekanso pena paliponse, Yesu Khristu analipira ngongole imene, konena kuti ndikotheka lero inu ndine titalapa machimo athu kukhululukidwa ndi kufufutidwa. Komatu pokapoka ngati tikhulupirira Yesu Khristu. Musiku uno Yehova Mulungu wakumwamba adatha kutiphunzitsa mawu ake ndi chifuniro chake. Ndipo mu tsiku la lero pakutiuza tinachimwa inde, ndipo chilamulo cha Yehova ndi chosasintha, tinayenera kufa. Koma nkhani yabwino nanga, Mulungu anakonda dziko lapansi, analolera kupereka mwana wake amene anabadwa anabwera ku dziko lapansi, nalipira ngongole ya inu ndine. Pachifukwa chimenecho tikuyenera kulapa ndi kubwerera kwa Mulungu wakumwamba. Imirirani tsopano pamene tikufuna titseke, pamene tikulingalira kuti inde ndizona Yehova Mulungu wakumwamba akayankhula tinayenera kumvera. Yehova Mulungu wakumwamba akanena tinayenera kuchita. Ndipo mphoto kapena kuti chotsatira chakusamvera Mulungu kwina kulikonse ndi imfa. Ndipo imfa imeneyi palibe zokambirana, chili ngati chilamulo cha Amedi ndi Aperesi chimene sichisintha, chimene mukhoza kuunguza ngati Dariyo kuchoka mmawa kufika madzulo, palibe kuchitira mwina. Wochimwayo akuyenera kufa. Ndipo pamene inu ndine tinachimwa, panalibe kuchitira mwina, koma tinayenera kufa. Chifukwa Yehova sakanasintha mawu ake, Yehova sanakasintha chilamulo chake. Koma tiyamika Yehova chimene chinamulaka Dariyo kumpulumutsa Danieli ngakhale anamkonda, koma chilamulo chimene chakwanidwa inde chilamulo cha uchimo chinakwaniridwa mu imfa ya Yesu Khristu. Ndipo Yehova musiku uno akufuna inu ndine tikakhulupirire mwa ichi. Ndipo amene takhulupirira pa dzina la Yesu, amene takhulupirira mu nsembe ya Yesu kuti ndiye chipulumutso ndi moyo kuno ku dziko lapansi, tikuyenera tilape ndi kubwerera kwa Mulungu wakumwamba, ndi kuyamba tsopano kuyenda ndi Mulungu wakumwamba, ndi kuyamba tsopano kuyenda m'malamulo ndi muchifuniro cha Mulungu wakumwamba. Ngati lili kumbo lanu musiku uno kuti tayimirira inde tili nako kusinkhasinkha ndi kufuna kuyamba kuyendanso molunjika ndi Mulungu wakumwamba, koma mapaderadera ndikufuna kulandira Yesu ine monga Mbuye ndi mpulumutsi wanga. Mapaderadera ndikufuna kulandira Yesu ine monga nsembe yoperekedwayo. Mapaderadera ndikufuna kulandira ine moyo wosatha umene uli mwa Yesu. Ndipo mapaderadera Yehova Mulungu wakumwamba akhululukire mphulupulu zanga, ndipo ngongole inalipidwa afufute mphulupulu zanga. Inde afufute zigololo zanga, afufute kuba kwanga, afufute kuledzera kwanga, afufute Yehova nyanga zanga, afufute Yehova chonyasa chilichonse chimene chili m'mabuku akumwamba. Ndipo kuyambira lero tsopano ndiyambe kuyenda ndi Mulungu wakumwamba. Ngati lili kumbo lanu ndi chokhumba chanu, mungayende kubwera kutsogolo kuno
pamene tikufuna tipemphere tsopano chifukwa kumapeto kwa msonkhano tikhala nayo nthawi yabwino ya ubatizo imene onse amene akhulupirira ndikufuna kuyamba kuyendanso ndi Yesu akuyenera kubatizidwa chifukwa ndiyo gawo limodzi la mawu a Mulungu. Amene akhulupirira nabatizidwa inde yemweyo adzapulumutsidwa. Ngati lili khumbo lanu kuti pamapeto pa msonkhano uno inde pamapeto pa mapemphero anu pambali pokumva chilamulo cha Yehova pambali pokhulupirira Yesu ndi chisankho chanu ndi khumbo lanu kuyamba kuyenda ndi Mulungu wakumwamba mwapaderadera ndipo kumapeto mubatizidwe mungayende pamene mulipo ndi kubwera kutsogolo kuno chakumanzere kuno. Koma ngati mungachite manyazi mukonza kulembetsabe kutsogolo kuno kwa aja amene akumachunga mayina. Ngati mukumvanso ena mukufuna pemphero lapadera nthawi zina kusiya njira za dziko lapansi kumakhala kovuta ndi kolemetsa, Yehova Mulungu wakumwamba sanangotuma mwana wake kudzatilipirira ngongole ya uchimo komanso kudzatimasula ku nsinga za Satana ndi kuzothodwetsa zosiyanasiyana zimene timakumana nazo moyo uno. Ngati lili khumbo lanunso lofuna pemphero lapadera anachita chinthu chimene chinali chosatheka kuchoka kumwamba kusiya ulemerero kusiya ukulu wonse kusiya kugwadidwa ndi angelo nabwera pano pa dziko lapansi nakhala ngati munthu. Palibenso chinthu china chimene Yehova chimene Yesu Khristu sangachite kumoyo wanu. Ngati mukufuna pemphero lapadera kamba kakupsinjika ndi china chake mubwerenso kutsogolo kuno. Ngati mukufuna kulandira Yesu mwapaderadera ndi kuyamba kuyendanso naye monga mbuye ndi mpulumutsi wanu mubwerenso kutsogolo kuno. Ngati lili khumbo lanu ndithu Yehova Mulungu wakumwamba akhazikitsa ufumu wake posachedwa pa kuno ku dziko lapansi ndipo mu ufumu umenewo ochimwa sakalowa okhala ndi ngongole ya uchimo wosakhululukidwa sakalowa. Koma mwayi unaperekedwa ngongole inalipiridwa inu ndine ndife mfulu tsopano tikonza kubwera pamaso pa Mulungu ndi kugwada inde pakukhulupirira Yesu nsembe yoperekedwayo ndipo machimo anu ndi machimo anga adzafufutidwa. Ngati lili khumbo lanu loyamba kuyendanso ndi Yehova mwapaderadera inde mubwerenso kutsogolo kuno. Ngati mwina mwachita manyazi kapena mwachedwa kuganizira kubwera mukonza kubwera likatabe pempheroli titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndi wamkulu ndi wamphamvu inde ndi wachikondi ndinu Yehova Mulungu wakumwamba amene muli odabwitsa chifukwa mu usiku uno taona chinthu cha mtengo wapatali inde taona chikondi chanu chimene ngakhale kumwamba angelo amadabwa. Zinatheka bwanji munthu wantupira nyama inde oneka putaputa inde wolengedwa mchifanizo cha Mulungu koma wolengayo kulolera wolengayo kuvomera kuzichepetsa natenga chionekedwe chake natenga chikhalidwe chake nakhala pakati pawo nafa inde kulipira ngongole yawo. Chikondi cha mtengo wapatali nanga tikuthokozani Yehova tikuthokoza mbuye wathu Yesu kamba kololera kuti inde ngakhale ndinalenga ndilinayo mphamvu yosintha chilamulo koma sindisintha sitingatero komanso sitilolera munthu wangofa ndi kuonongeka tipeze njira ina basi. Ndipo mmwamba monse panalibe wina woyenerera ndi wokwanira kubwera kudzatipeza munali inu nokha ambuye wathu Yesu Khristu ndipo munalolera kusiya ulemerero wonse musiya ukulu wanu wonse kubwera kuno ku dziko lapansi kudzaponda dziko la uchimoli dziko lotembereredwali osati pa chifukwa china koma kamba ka chikondi chimene muli nacho pakati pa inu ndi mayi awo pakati pa inu ndi bambo awo mnyamata uyo ndi mtsikana uyo. Zikomo Yehova zikomo Yesu chifukwa cha chikondi cha mtengo wapatali chimenechi. Zikomo musiku uno mwatiuza ngongole ya uchimo inaperekedwa ndipo sitikuyeneranso ife kupitiliza kuyenda mu uchimo. Ngongole inde imene inadza kamba kakuswa chilamulo chanu inaperekedwa ndipo sitikuyenera ife kupitilizanso kuswa chilamulo chanu. Tikuyenera kubwerera mu Edeni mmene tikakhululukidwa ndipo machimo athu akafafanizidwa ndipo sakapezekanso pena paliponse chifukwa inu mutafa munati kwatha inde zigololo za mayi awo zinatha inde nyanga ndi ufiti wa abambo awo zinatha inde kuledzera kwa mnyamata uyo zinatha. Ndipo Yehova tayima musiku uno
mutikhululukire mphulupulu zathu zonse ndipo mutsuke mitima yathu ndipo mulembe mayina athu Yehova mu m'buku la moyo osati m'buku la anthu akufa m'buku la anthu amene ali ndi milandu ndipo mukhale nafe ndi kulimbitsa mtima wathu ndi kukhuza chikhulupiriro chathu pa inu Yesu tikadziwe ndi kuzindikira ndi kukhulupirira kuti inu Yesu inde ndinu mwana wa Mulungu komanso ndinu amene munalipira ngongole yathu chifukwa pakupanda kukhulupirira ichi machimo athu adzakhala chikhalire zikomo chifukwa cha abale ndi alongo amene adzipereka mwapaderadera nabwera kutsogolo kuno mukudziwa chokhumba cha mtima mwawo ena mukudziwa nkhawa zomwe ali nazo Yehova Mulungu wochiza Mulungu womasula Mulungu wokweza ndi wopambanitsa khudzani wina aliyense mwapaderadera ndi kukwaniritsa chokhumba chawo munabwera ku dziko lapansi kudzatifera ife palibenso chinthu chimene mungadzachite kwa munthu choposa chimenechi chachikulu ndi chopambana zina zonse zimene timafuna ndi zazing'ono ngati munachichita chachikulu ichi kamba kachikondi tili nako kulimbika mtima sizingakulakeni mavuto ndi zotodetsa zimene tili nazo ku dziko lapansi kotero khalani yankho ndi thandizo kwa wina aliyense muchosowa chake musiku uno dalitsani nyamata uyo amayi awo abambo awo indeso mafumu athu indeso ena tonse amene tikumvetsera mawu awo ndikuti sungani moyo ndi thanzi pamene tikubwera tiyendetseni bwino kufikiranso mawa titakumana pompano titamandike mukwezeke Yehova mu dzina la Yesu tapemphera amen.